Ada birta kelang rapet aradu ana phansmi aprang sinil hinpen adap mi gadam pajriglo kardam non ada birta ke than ponji bang nile jitramsa asin non birta thipi langpanik sina Inut Arta kijumhek osopi aphan a person ki kritera join event Bogosan Civil Hospital along in the Doctor Raikom Sakeri kachingnang Ex-Revolutionary Federation's Lapani Buildings and other Construction Workers Union atumpen pahalgam along aputhak ningduk paklang pon. Believers Eastern Church risui ejang amai pi ingding pli mesen pen pachun pon. Non buthot birtang ton pen lang pon sinang. Bogosan Police Station ke parlapan Bogosan CHC mate Bogosan Civil Hospital along Inut Arta kijumhek nimsu pia phant Doctor Nete Chandradev abang operation kri po join pen Raikom Sakeri kachingnang Birta kribdon longa teng lipotang ti kedamtang jang mini pha engkore siani Bogosan Civil Hospital along Inut Arta kijumhek nimsu pi bang usu cepat hipen labang su usu ke chepardam jiaphan Civil Hospital along an palidamlo Lapen labang su usu phan sabi apu bang sami online ODP pen ke amen ke thapu huda bangke Arta kan Chris ke pusi pacho baidadlo la sopi Dr. NC Dev aphan spaklang damsi labang su usu bang ahok pet usu chupat heluma kalima pupatini aphan siding ponlo lapen Dr. ke lang lapen ke than pona teng lipotang ti labang su usu pregnancy mate usu chupat hi chiklo jon pi an bak dulu busi birta long ponlo bonta kupi ko son pen lo ni Dr. aphan alang litum chingki pe hem so pen si labang su usu phan ke tiji aphan pen se alang litum Dr. aphan chunuri lo lapen Dr. aphan chunuri pan teng pen si Dr. pen se sai klem pon lo bon sabi isike mang humeme alama bang ki Dr. NC Dev abang sami usu aphan lang ding sami Arta bang ki chini ji apon lo lapen si labang so sai klem klip si Raikom Saki tum sami puthot birta bidanang ji apolo bon sami Raikom Saki tum phan birta pipe det si non bang labang so usu phan se labang so Arta ki jumhek osopi aphan se non bang ki operation kuridad lo Dr. NC Dev abang sabi labang so Arta ki jumhek osopi aphan operation kuridad alama puthak sami hamphanga song tum karjulong lok ajok pan si hamphanga song atum basami Bogosan Police Station along an paledam si FIR mati lam hoi pidam dadlo lapen ki labang so lam pe patini ji aphan pusi Bogosan klong ke do Raikom Saki atum pen sami Dr. NC Dev aphan sami Raikom Saki atum pen ka jupeter tok aphan Police Station along an hang pon dadlo Bogosan pen Egyptian rong pi karbilong re birta আপুনি অকলে আছিলে নে কেছটোত আৰু কোনোবা আছিল নাই আছিল কোন আছিল মহিলা কৰ্মচাৰী কোন আছিল আপুনি আগতে এনেকুৱা কৰিছিলে সিস্টাৰ কিজনী কোন হয় নামটো আপোনাক ফসাইছে নেকি আপোনাক সিস্টাৰখিনিয়ে ফসালে নেকি Kedamtang jang mini pha engkore hini arni Jammu and Kashmir habar pahalgam kelang ki juidam along pen ba engkore throka tuma phant ok chumphran atum pen kanghon ka jinso be pin pen arpan armut pon dadlo labang so lama puthak pen sami India det pi arar tum pen sami ningduk lepen ningpung spaklang ponsi adai ke dobek atuma phan ke neping nang ponsi so dakang sai pi vek nang si busi ke hang peru ponlo lapuson tak tak si West Karbi Anglong Sadgaon hi thialong sami Kedamtang jang mini pha engkore ner cap arni 6 ex-revolutionary federations and buildings and other construction workers unions atum pen sami ningduk spaklang ponsi apran ke dam jui karlitang ban kore throk tum phan chki mo sai deng pon Hello India Jindabad India Jindabad India Jindabad Labang suchki mo pon along 6 ex-revolutionary federations amaipu mensing teront Konchun bang phangchu West Karbi Anglong district buildings and other construction unions amaipu Jogot tisu Konchun bang bikrom kro lapen ke 6 ex-revolutionary federations abitung atum sami chitong dun borholban gretson timung Karbi long rebirta 6 ex-revolutionary federations lapen ke West Karbi Anglong district buildings and other construction abitung atum da chitong dun borholban gretson timung Karbi long rebirta Satum bang koira trok aphan apran karmut adai kawepin atum aphan lasi malomso por aphan ilitum ningdu kacepak lang aphan malomso por mek selok pen ilitum ing samjin pen tarjong atum aphan rengdok reng nike dolong ye aphan ilitum hirjumi hang pilona
On April 22, 2025, a day that is meant for peace and happiness was shattered by a senseless act of violence where 26 persons lost their life and more than 20 were injured, leaving families broken, community grieving, and nation mourning. We, the 6th Ex-Revolutionary Federation and the Labor Union Buildings and Other Construction Hamran District Committee stand in solidarity with the victims and their families and to those touched by this tragedy. In remembering them, we reaffirm our collective humanity and our resolve to uphold peace even in the face of terror. Once again, we condemn such cowardice act by the terrorists, and we also urge the United Nations Commission for Human Rights for their immediate intervention so that justice is served and peace is prevailed. Believers Eastern Church riso ejang amai pi kedam tang jang minipa engkora phoni ben pangching ponsi kedam tang jang minipa engkora throk siarnik mesen pen pachun pon labang so jai mek along pen sami Reverend Father Ajay Tulsari, Reverend Father Rebu Togbi, Reverend Father Thanghoit, Reverend Adam Jasi atum pensi Arnam alam sabi than pajurmi ponsi mesen pen pachun pon longlo labang surisui ejang nikan sek amai pi along pensami prexam amundile atum pensi tong dun pensi langmesen kilunikan simi chipaklang ponlo anparta labang so ajai meglang sami ali hiaman pent babram treng APHC surubathar amai phu anpar sami ki ongtung ge thigi ding tum pen chenglok Believers Eastern Church risu ejang amai pi ingdeng pli mesen pen pachun pon Sangho atumapan pisikulo nang itungla kato kabe juno timalake cha aron kimi nephan nebilo pa hei kadia jile nephan nebi ongtung atum aparman dunglo Suahin kejo lapena suahar dong kejo na kongting alami bang titik yang buah kecil nang itung pacesan lo pha teng pen kerang po apen labang solodak itum difu dices lapen satgang dices ini pen chingrum na pet pen itum kaching hona fada tu ajay tursi hari apen fada thangho apen akado kabe satgang lapen difu dices chingrum pet pen itum arnam aphan isi akiro gipi labang so mai aphan itum nithom arni pini ke kejut arni sonsi peplang pardon Mini adap by Birta Banki, Lampan Sikang Ton Paniklo. Less morning Sam Birtale, put hot chitong ponchilanang, cardom.